tres. Bishalesh, Lakzilesh, ¿cómo están, amigos? El día de hoy les voy a mostrar 3 palabras que por sí solas formulan preguntas. Es la primera manera de hacer preguntas en la lengua maya. Vamos a utilizar Ba'ash, que significa qué, Mash, quién, y Tush, dónde. Y tenemos una serie de ejemplos. En el primero repetimos Ba'ash, Ba'ash, Ba'ash. Y tenemos de ejemplo Ba'ash Kabeti, que significa ¿qué haces? Ba'ash Kabeti, ¿qué haces? De segundo ejemplo tenemos Ba'ash Kawalik, Ba'ash Kawalik, que significa ¿qué dices? Ba'ash Kawalik, ¿qué dices? Del tercer ejemplo tenemos Ba'ash Kahantik, Ba'ash Kahantik, que significa ¿qué comes? Ba'ash Kahantik, ¿qué comes? Ba'ash Kabetikesh, ¿qué hacen ustedes? Ba'ash Kabetikesh, ¿qué hacen ustedes? La segunda palabra del día de hoy es Ma'ash, ¿quién? Mash le palo, ¿quién es ese niño? Mash le palo, ¿quién es ese niño? Y podemos responder Insukun, que significa mi hermano. Insukun, lo podemos escribir acá, Insukun, Insukun, que significa mi hermano. O podemos decir mi hermanito, que en este caso sería Inwitzin, Inwitzin, que es mi hermanito. Mash le maco, ¿quién es esa persona? Y podemos responder, por ejemplo, Inyum, Innol, que significa mi papá y mi abuelo. Pero si no sabemos quién es esa persona, podemos decir Maigubli, no lo sé. Tercer ejemplo, Mashech, que significa ¿quién eres? Mashech, ¿quién eres? Tenemos Mashi, ¿quién es? Mashi, ¿quién es? Mashen, ¿quién soy? Mashen, ¿quién soy? Y de último tenemos la palabra Tush, que significa dónde. Y tenemos unos ejemplos. Tush Akahal, ¿de dónde eres? Tush Akahal, y recordemos, podemos responder Inkahale, Oshkutskap, Inkahal. Pero ustedes, obviamente, con el municipio de donde son. El siguiente es Tush Yaninsukun, que significa ¿dónde está mi hermano? Tush Yaninsukun, ¿dónde está mi hermano? O si quieres buscar a tu perrito, Tush Yaninwalakpe, ¿dónde está mi perro? Tush Yaninwalakpe, ¿dónde está mi perro? Y por último tenemos Tush Yanen, que significa ¿dónde estoy? 3 palabras que formulan preguntas por sí solas en la lengua maya. Hay más y los iremos conociendo. Malo, Kanantaba, bueno, cuídate.